Hi, regarding sa tong last video about the liability of a guarantor sa utang, nag-ask what if kuno ang sila ang co-maker or co-borrower. Unsa man pud ang ilahang liability? So as previously discussed, ang liability sa guarantor is only secondary. Pasabot si creditor dili basta-basta kapaningil ni guarantor mientras naapay property or asset si principal debtor, kay dapat unahon sa to niya pag paningil si principal debtor. Pero kung co-maker ka or co-borrower ka sa usa ka utang, if in case ang principal debtor nagtago o dili makit-an, pwede nakagukdon dayon ni creditor, kay ngano ang liability sa co-borrower or co-maker is solidary. They are solidary liable to the creditor. So the mere fact na di nakabayad ang principal debtor, so if in case dili na makit-an ni nagtago na si principal debtor, si creditor pwede na mulahos paningil sa co-maker or sa co-borrower. So in other words, mas mabugat ang obligasyon ni co-maker or co-borrower kumpara sa obligasyon sa ni guarantor. Kay again, si guarantor pwede kabalibad kung naapay properties or assets si principal debtor, pero si co-maker, si co-borrower, if dili mo bayad si principal debtor, then si creditor pwede mulahos paningil ni co-maker or co-borrower. Okay? So I hope that's clear, and that's it for Let's Talk Legal with Attorney Zai.